Assalamualaikum. Suka mendengarkan musik dengan volume maksimal, tapi tahukah kamu efek buruknya bagi kesehatan? Yuk, kita bahas. Halo semuanya, di video kali ini, kita akan membahas dampak kesehatan dari mendengarkan suara keras, termasuk musik dengan volume tinggi. Mungkin kamu suka musik keras, tapi ada beberapa risiko kesehatan yang perlu kamu ketahui. Simak penjelasannya. Mendengarkan suara keras secara terus-menerus dapat menyebabkan berbagai masalah kesehatan. Pertama, bisa merusak pendengaran dan menyebabkan gangguan pendengaran permanen seperti tinnitus atau kehilangan pendengaran. Kedua, suara keras dapat meningkatkan stres dan memicu gangguan tidur. Juga, berpotensi mengganggu kesehatan mental dengan meningkatkan risiko gangguan kecemasan dan depresi. Untuk melindungi kesehatanmu, berikut beberapa tips. Gunakan earplug jika kamu terpapar suara keras dalam waktu lama. Atur volume musik di tingkat aman, idealnya di bawah 60% dari volume maksimum. Beri waktu istirahat bagi telinga setelah mendengarkan suara keras untuk menghindari kelelahan pendengaran. Jadi, meskipun musik keras seru, jangan abaikan kesehatan pendengaranmu. Terima kasih telah menonton. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.